Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. İnnel hamdelillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallahu vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habîbuhu ve rasûluh. Amma ba'd. Fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezîne teqav vellezîne hum muhsinûn. Qâle Allahu Teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Ya eyyühellezîne âmenû, kutibe aleykumus-sıyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. Çoq muhterem ve ürmetli cemaat! Aziz musulmanlar! Rahmet ve bereketnen tolu mubarek Ramazan ayına yetiştik. Bu ay sabır ayıdır. Bu ay günahlardan temizlenme ayıdır. Bu ay quvetlenmek ayıdır. Biz vucut olaraq bir parça zayıflasaq da, maneviy olaraq, tabiat olaraq, ruh olaraq, irade olaraq hep quvetlenmektemiz. Ve eñ esası da budır. Cennet yolunı açqan da bu irade, maneviy quvettir. Bu dünyada güzelliklerge yolnı açqan da kene de irade ve maneviy küç müimdir. Birinci derecede. Bu ay, bundan da ğayrı, Quran ayıdır. Bu ayda sevgili Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem Yüce Kitabımız Quran-ı Kerimni almağa başlağan. Yani Allahu Taalâdan Quran-ı Kerim Peyğamber Efendimizge kelmege başlağandır. Ve bunıñnen alâqalı Allahu Teala Quran-ı Kerimde, Baqara suresi 185-nci ayetinde şöyle buyura, Ramazan ayı insanlarğa doğru yolnı köstergen ve onda haqnen yalannı bir-birinden ayırğan Quran endirilgen bir aydır. Yani, sevgili Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem vahiy meleki olğan Cebrailnen beraber er yıl Quran-ı Kerimni Ramazan ayında hatm eter ediler, baştan soñuna qadar qarşılıqlı oturıp oqur ediler. Başta Cebrail aleyhisselâm oquy, Peyğamberimiz diñley edi. Soñra Peyğamber Efendimiz oquy, Cebrail aleyhisselâm ise diñler edi. Buña muqabele dep aytamız, yani qarşılıqlı Quran oquma dep aytıla. Peyğamberlikniñ soñ yılında ise Cebrail aleyhisselâmnen birlikte Peyğamber Efendimiz Quran-ı Kerimni eki kere hatm ettiler ve bütün ayet ve surelerni şübege yer qaldırmadan eki kere daa közden keçirip baştan soñuna qadar oqup bitirdiler. Ürmetli musulmanlar! Böylece bu ayda Quran-ı Kerimni baştan soñuna qadar oqumaq sevgili Peyğamberimizniñ sünnetidir. Küçü yetken er kes bu sünnetni yerine ketirmege tırışmaq kerek. Küçü yetmegenler ise oquy bilgenleri qadar Quran-ı Kerimni oqumağa tırışmaq kerek. Qurannı oqumağa bilmegenler ögrenecekler. Bu ay Quran oqumağa ögrenmek içün bir fırsattır. Ayrıca tez Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenüv kurslarımız de çalışmaqtadır. Qurannıñ manasını añlamağa tırışmaq da kerektir. Çünki esas Quran ayat kitabıdır. Tek oqumaq içün degil, içindeki yazılğanlarnı añlamaq ve ayatqa keçirmek içün bizge endirilgendir. Onıñ içün oqumaqnıñ, arapça originalından oqumaqnıñ yanında manasını da oqusaq pek güzel olacaqtır. Bir de bu ay sabır ayıdır, çünki oraza tutmaq adamğa aqşamğa qadar aşsızlıq ve suvsuzlıqqa sabır etmege ögrete ve fuqareniñ alını añlamağa yardımcı ola. Peyğamber Efendimiz oraza sabırnıñ yarısıdır dep buyurğan. Oraza bizlerni ceennemde qorçalağan qalqandır. Peyğamber Efendimiz, Oraza, cenkte sizni qalqan qorçalağanı kibi, qalqan degeni şit, sizni cenkte qorçalağanı dayın, oraza da ceennem ateşni sizni qorçalağan bir. Qalqandır, bir şittir, dep buyura. Oraza tutqan kimse aşağan aşına, içkenlerine, kiygen urbalarına, aytqan sözlerine ve al-areketlerine diqqat etse, yapqan duaları mıtlaq qabul olur. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, üç kimseniñ duası qabul ola. Bunlar, iftarğa qadar orazalı qalğan kimse, adaletli devlet başlığı ve zulumğa oğrağan kimsedir, dep buyura. İftarğa qadar orazalı qalğan kimse pek ikmetli bir sozdır. Çünki aç ve suvsuz oturmaq bu oraza tutmaq degildir esasında. Orazalı qalğan kimse ve demek ki duaları qabul etilgen kimse bu em bir şey aşamayıp içmeyip, em de lafına ve areketlerine diqqat etken bir kimse aqiqiy manada oraza tutqan olacaq. Çünki bir başqa hadis-i şerifte Peyğamber Efendimiz buyura ki, Ramazan ayında oraza tutqanı vaqıt birisine ağır laf aytıp, birisiniñ canını avurtqan, sögüngen ve ilâhre kişiniñ, dey, yanına tek aç ve suvsuz oturğanı qalır, dep buyura. Añlaymız ki, orazadan maqsat, insannıñ öz al ve areketlerine ve hususan bu ağızdan çıqqanlarğa diqqat etmesidir. Ve bu insannı Allahu Taalâğa yaqlaştırmaqta, insandan yaramay asletlerni çetke çekmege yardımcı olmaqta ve insan böyle olğanı taqdirde yaramaylıqlardan qurtula, Allahu Taalâğa yaqlaşa, bu sebepten onıñ duaları qabul olur. Biliñiz ki, terbiyesiz laflar ve areketler yapqan kişi ve mında internette, feysbukta, bilmem daa başqa böyle yerlerde yazılğan şeyler de mında kire. Allahu Teala anonim isimler astında bir-birini aqaretlegen insanlarnı elbette ki kim olğanını bilmektedir. Onıñ içün iç kimse tüşünmesin ki, men evde oturam, yazam ve menim kim olğanımnı kimse bilmey. Alla bilgeni yeterlidir. Onıñ içün yazılğan yazılarğa ve aytılğan sözlerge de bizler diqqat etmek kerekmiz. Böyle olmağan insanlar bir diyeta tutqan olalar. Hadiske köre, aç ve suvsuz qala, maneviy olaraq Ramazandan iç te faydalanmağan olalar. Hutbeniñ başında oqulğan ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurmaqta, Ey iman etkenler! Allahtan saqınıp emirlerini yerine ketirir ve fena sayılğan tabiatlardan qurtulsañız, qurtulıñız, dep, oraza sizden evelkilerge farz etilgeni dayın sizlerge de farz qılınğandır. Orazanıñ maqsadı. Demek ki, bir yekün çekemiz hutbemizge, er kes istisnasız özüne Quran ve tercümesini oquycağı bir vaqıt tayin etecek, tayin etmek kerek. Ramazan ayında. Çünki bu Quran ayıdır. Ve özüne bir güzellikler planını tizecek. Men künde bir saife Quran oquycam ve tercümesini oquycam. Eñ azından bir cüz oqusa, o daa da güzel olur. Ekinci olaraq, epimiz özümizge, areketlerimizge, laflarımızğa istisnasız epimiz diqqat etecekmiz, kontrol astında tutacaqmız, açuvlanmacaqmız, siñirlenmeycekmiz, sögünmeycekmiz, sert, can ağırtıcı laflar yapmaycaqmız. Kim de bir oraza tutqan musulmanğa kelip, böyle can sıqıcı bir laf aytsa, Peyğamber Efendimiz hadis-i şerifinde tavsiye etkeni dayın cevap berecek, Men orazalım, men oraza tutam, diycek ve özüni suqlanılacaq bir mümin ahlâqını, terbiyesini ortağa qoyacaq. Elâ inne ahsenel kelâm ve ableğel mizân, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâle Allahu tebareke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elâ inne dîne, elâ inne dîne indallâhil islâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâfirîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şân-i şerefi safiyyi. Feqale azze ve celle min qailin muhbiran ve amira, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk, Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda.